I Sony Vegas tua a basic petmah kihilh di a lungsim a ka neih pen ahihleh, kuamah a thei om nailou dan a hong koih di top ka hi a, a ziltung di dan a. Ana theisate a dia kha hou maithei, hileh a ziltungte a dia bangchi dia, theih nop thei pen dia, simple thei tawp in kon hih sawm dia. Huai ban ah, group khenkhat a kon et leh bangziak a Sony Vegas chih khong, ahihkeileh Adobe Premiere chih khong tampi om lak ah Vegas tel chih khong om a. Vegas pen a comparison dan a Premiere bang thang a bang a hileh a hoih kha gen di tampi om a. Premiere lou leh Final Cut Pro chih khong leh tampi om a, hileh ken Vegas kon tel ziak ahihleh, ka na pat tung in Premiere a leh kon na hih thou a, hileh ka theih khelh kei leh kha Premiere kei pat lai in a sawtlou thou ta, version 3 khong e diam a. File ka deihdeih kailut theilou, ana accept lou Premiere in. Vegas a kon hih chiang ana accept chih khong ahi a. Hileh Vegas ana tung ka hi a, huai ban ah user friendly ka sa. Huai dan deuh ahi a, huchilou a chu system requirement dan deuh Vegas toh Premiere i gen leh chu a kibang ua. Minimum 6 GB chih khong ahi a. Hileh huai ban ah computer i handle i chih lam a chu Vegas kha a zang zaw in ka thei a. Laptop neite lou in leh khoih theih di dan in ahi deuh tangpi in. Huaiziak deuh a Vegas leh ana khoih den tangpi ka hi. Ahihleh huai ban ah dot ut zual ka pat luat mai in dot ut zual, theih ut zual om hia, hon dong ut. Gen khak lou. Na theih ut tinten uh chih dan deuh khong om kha hia. Right, na hon pat mai na. Tua i hih vet, i hih zoh chia bangtan. Tung di. Tekhin na dia. Hi, edit vek di, huai zoh chiang a render di, in i chia man hi mai, maw huaite kha. I chia computer teng hiam YouTube khong leh upload thei mai di diam. Hi, huai kha, render kha, render chih kha hi tua ziltungte a dia leh Photoshop khong i khoih leh kha, ahihkeileh Microsoft khong i khoih leh chu, i file i va save chiang, save as, va kichi a Control S mek kha nga zou hi mai. Leh video pen a chu hong chi nawnlou. Save as, save pen kha, na file na va continue theih nawn na di, editing khong na va hih theih nawn na dia save maimai hong hita di. A final product na deih leh kha, render hong kichi se di maw. Huai render na zoh leh chu final product hita mai, YouTube khong leh upload thei di. Bang khat question hun non hong lai ra khat kon dong zual aw. Aw le, aw. Bang khat tua, Vegas Pro na chih maw. Ahihkeileh, i editing himhim kha. Tun etsakna ding in a laptop khong bang in kikhoih ut hileh, laptop kha bang chiang a hoih, poimoh a, ahihkeileh, desktop kherkher kha kul hia. Huai chia ka thei ut ka chi. Desktop sese poimoh kei a maw. Na laptop pen kha, minimum a, a gen dan ua kha, system requirement a kha 6 GB RAM bek hileh maw. Okay, 6 GB RAM maw. Bek, chih dan deuh maw. Okay, okay. A minimum. Huai. Chih leh smooth deuh a hih thei in teh. Huchi hileh, Vegas a version in, version tawmte, system requirement tawm deuh chih di hi diam. Ha, huai hong hi deuh, tua version a latest penpen in kha 19 in ka thei a. Ken leh chu ka zang kei a, huai bang kha, a system requirement hong sang di 360 leh edit thei maw. 360 degree khong leh edit thei, 17 tan in kha 4K khong edit chih dan deuh a, huai nuai a deuh teng chu tuta dia standard, chi mai ni 1080p na chihte, huai teng kha edit thei di maw, a lui deuh, a lui pen mahte chu ka thei nawn kei, 720 tan khong hi da hileh, tu chiang a 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17 tan khong chu 1080p deuh a kibawl. So, 4K lam chu ken leh ka khoih khol kei a, 4K kha. A technology chu hong tung na hileh, i display bang leh 4K ahih tuan kei leh phatuam ka sa, ka na sa khol kei a. Huaiziak a a sang lua na hih tuan lou kei. Bang khat. A dang om. Dong lai aw. Aw le, aw le, aw le. Bang khat a leh tua, i video editing a dia kha software hong poimoh hia. Software te kha tua, i theilou pen mai chiang leh kidong mai leh. I Google khong a i na search a i muhte khong maw. Huaite kha download a lei khong kha genuine na hia, ahihlouh safe mah hia. Aw, amau original website ngen a na lei nak leh chu genuine in te, huchilou Google khenkhat a link om peuhmah va mawk lei pen chu hoih kei dia maw, etsakna dia. Vegas bang ahihleh Magix te ahi a, Premiere ahihleh Adobe te a, chi dan deuh in maw. Amau website hi zaw leh. Aw le, kipak ui. Ahihleh folder kona bawl a, kona tom chik desktop a kong lut na, basic tutorial. Limlak a pan pah lou in video intro title bawl dan maw, huai i list ua om dan in a kon hih suk dia. Huchik a gen di hileh Vegas 17 a thak new a pat di hi mai a. Na output di thei khol di, tua a sang pen a 1080 dan in kon hih mai dia, hiai template a na en leu chin. 920 by 1080, a frame per second kha hiai. Hiai kha, hiai template omna mun a khek theih lel ahi a. Na deih penpen 4K dia bawl ut na hih leh nang thu hita. Hiai tengteng kha template ahi mai a. A tangpi in ken chu hiai khong ka hih a, ahihkeileh la, 29 ut leh la, ahi thou a. Hiai zaw nou tel, tel, tel thei ahi mai a, hiai tutorial na et thak chiang nou utna munmun a. Hiai pen kha, a final output di etna dan a kibawl ngal ahi. Hiai kon tel dia. Huai zoh a, hiai a rendering di a tawpna lam a di ahi a, tua leh khek khol theih na computer a hat thou leh. Chih kei leh chu ut leh hiai good a koih di. Okay. Chi tawp mai hiai kha, a play na i chiang kipan di hi mai a. Masa penpen a kha, text i bawl ut dia. Text i bawl ut di leh, media generator a om dia. Text. Hichi om a, hiai kha version 17 ahi a, hiaite amau presets te kha deihdeih lak theih ahi mai a, animation te leh kithuah ahi ngal a. Leh tangpi in, kei na sep dan in kong pai zaw dia, a ziak. Hiai presets te khong i zat leh, a nalh, chu nalh lou na hi leh leh. I zat teng hong kibang chiat di hi na, animation khong hi zaw lou in. Simple petmah kon hih dia, hiai sample text. Hiai hi mai a. Version lui neite a ding a, version lui kon hong a, version lui pen a. Media generator mah hi di. Hiai khong leh om di hiai, legacy text a leh om di. Sample text. Kibang ahi, version thak toh lui. Hiai kha, chin kon hih kawm dia. Hiai sample text ban a, intro bang chin a ni. Dot org. Hiai teng bang hi leh. Microsoft khong na khoih dan ua hiai alignment pen. Hiai, khek theih mai a middle. A fonts leh easy. A khek di mai. Hiai screen a a kilang chiachia mai a. Huai ban a. Hiai overlays kichi om a. Hiai na mek ua leh line hong kilang di. Hiai line kilang pen in again ahi leh a safety region. Text na gelh di leh safety region deuh a hon gelh ahi a. Hon hilhna chi zaw di hinteh. Hiai pua deuh khong na va koih khak leh, hiai lak khong na va gelh khak leh kha. TV lui te bang a, hon a suak ban khol lou di. Chihna dan maimai hi a. Na ut leh hiai on thei, off thei. Hiai hong hi mai a. Tua animation dan deuh in i hih tuan khol kei dia, a simple thei tawp a. Na thil bawl chet na et ut leh, motion chu om kei na dia, leh space bar mek dia hi mai a. Hiai, a line hong tai phei dia. Hiai kha kibawl hi tawp mai tua. Ahihleh, a simple thei tawp a kha, hong fade in di. Hong lut 0% apat 100% hong fade in di chih leh hiai i mouse. A bul petmah va koih leh, a mouse hong kikhek di maw. Mu thei di ua mah. Huai kha, laih phei di hi mai. I laih sau leh, a fade in sung, hong lut sung sawt di. Tua hiai tatom in kon lai dia, hiai a screen hiai ana en leu chin, a screen leh kon sulian deuh dia, nua ding a, nop deuh ding a. Tua ka hon play chet di ka hi play. Fade in. Ahihleh kin luai sak leh hiai pen va laih beh di. Ut leh laih hiai tan khong et khiak na di maimai a. Chi kha fade in hi mai. Fade out leh kibang hi. Hiai lam apat i mouse a tawpna va koih leh i mouse hong kikhek di, cursor mek di. Left lam a kai. Tua i bawlsa pen hon play leng. Hiai ahi a, intro dan deuh. Hiai chu, a ban a chu a thu nou deih dandan hong hita dia. Tampi gelh ut na hih leh la, nang thu hi dia, ahihkeileh la, movie dan bangin gen ta leh. Starring khong chi suk dia, ahihkeileh actor. A ban a actor min hong kigelh di bang hileh. Hiai a screen a hong kilat di na deih chiang hiai na mouse uh, hiai a nuai a va koih chetchet leu chin kilang di maw. Actor, screen size, font size, config. Chi bang hita leh. A fade out kon kin sak dia. A fade in kon koih het kei di a second pen a, hon en leu chin. Hong kilang zot maw. Play thak. Hiai pen leh hong fade in di deih leh tua dan mah a nawl a va kai di. I deihna tan a. Tun en thak leh. Chi dan ahi. Huchi lou a, a nih ua hong ki overlap di uh i deih leh. Khat a mang toh kiton a khat leh hong lut chet di i deih leh. A nop pen dia chu i mouse hiai mun mah va koih di, khatvei mek di. A cursor hong kikhek, hiai align. Hiai pen, hiai hong pai phei di. Hiai zoh chiang hiai sawn phei leh. A nih ua hong ki overlap di uh. Play. Hiai dan ahi. Ahihleh, tuna a color khong i khek ut leh, hiai sung mah a khek theih dia. Hiai text color ahi mai a. Hiai na deihna munmun. Ahi mai a, color khong zaw i khek dan thei chiat din kon ging a, chi mai ni color va choose di ahi mai a, hileh, a background. A vom bek buk, huai pen na khek ut leh hiai solid color kichi om dia. Hiaite kha. Huailou khat khawng kon gen lai di. Video a kha track by track a om a, hiai kha track 1 ahi mai a. Hiai phei tengteng kha track 1 hong hi mai di. A dang i bawl beh chiang track 2, chi mai ni. Channel 1, channel 2, or track 1, track 2, chihna nei dia. A nuai a na koihkoih kha, a nuai nung hong hi dia, a tungnung pen kha, solid color tuak bang hileh, red toh black koih inla, black a nuai lam a om leh, red a tung a om leh, red chauh kilang di, transparent a neih kei ua leh. Huai dan sim in a, hiai text ten kha transparency nei vek ahi ua. Na background di, a red bang na deih leh, la di, a nuai ua, hiai a. Ka khah chet chiang kha, a track, a level, track 2 na di hong kibawl mai di amah leh amah. One, two, hong suak ta. A background san. Hi mai a. Huailou. A tuam deuh a bangchi gen dia color. Na khek ut leh hiai mun mah hong nawn thou dia. A darkness, brightness. Intro. A hou thei pen a hiai dan deuh in kon gen dia. Dot ut zual om hia hi kawmkawm in a. Omlou hi di maw. Ok. Intro zou a. Intro ka zoh main khawng kon gen thak lai di. Hiaite kha zat theih luat ahi. A zat di dan, ken presets ka zat khollou ziak a presets te hon hilh lou ka hi maimai a. A zat di dan chu hiai va kaih suk a. A text edit di ahi mai a. Play le. Chi dan ahi a. Huai banah, nou na confuse kha ua leh, hiai mun ka play a, a background san om a. Hiai mun a omlou. Hiai leh omlou i chih leh, hiai pen kha a tom ziak ahi a. I deihna tantan a, hiai a nawl mah va mek a. Chia kaih sau di mai. Intro hou pen a bawl dan hiai dan ahi a, a ban ah kon lut ngal dia. Ban ah kha video leh limlakte caption bawl dan. Tua dan mah sim thou ahi a. Hiai kon suneu zek nawn dia. Video limlak kon la lut masa dia. Video toh leh a process a kibang di ua limlak. Hiai khong kon zang zual dia. File kha drag and drop ahi thei a. File lak lut dan kon hilh kha kei a. I chia drag a i software mun ah va mek det phot a zoh hia. Chia lak lut thei ahi a khatna. A dang ahihleh file ah hiai ah leh import om di. Hiai apat leh lak lut thei maw. Tua hiai limlak hon koih lut ta ing a. 1080p mah ahi a. Huaiziak a hong kifit khawm chet uh ahi. 1080p lou bang hitaleh. Hiai khong, hiai bang kon la lut dia. I chiang om di maw, full, a vek a hong kilang lou di. Hiai dan mai na, tuna, hiai insert ah kon lut dia, bang hiam gelh lut ka hihna. Hiai video track khat hon guang beh di. Huai kha chi khat. Hiai mun ah leh right click, hiai a ongna mun ah leh right click a, insert video track chih theih thou hi. Leh tua kha ka text di pen, hiai limlakte tunga deih ka hih ziak a, hiai track pen leh limlakte tunga om ahi. Hiai nuai koih kha leng, hiai nuai va gelhgelh leng kilang lou di maw. Hiai sample text mah kon gelh dia. Hiai sample text kilang ta. Puan. Color deih dandan a khek di. A size. A omna mun location hiai khek thei a. Hiai location pen ahihleh version luite a toh hong kibang kei dia, huai kon gen zual dia. Version luite a ut a leh, hiai ah. Hala. Version luite a din hiai na mek ua leh, placement a om dia. Placement a, deihna munmun a khin di hi mai. Version thak zaw deuhte a dia hiai position, location khek di. Deihna munmun a maw. Hiai lak bang a hon deih taleng. A lim zaw a second bangzah hiam a, hiai kon kai phei dia. Hon play leng. Hong kilang zot dia hi, fade in fade out ka koih lou ziak a. Play a. Chiang kilang ahi a. Awl chik a kilang di na deih leh, del mai kihilhsa mah bangin a fade in, hiai va kai di, a nawl a pat na mouse hong kikhek di ahi. Cursor hong kikhek chia. Kai di, tun kon play thak nawn di. Hiai hi mai a. Huai kha, a tuam zaw deuh a na deih leh, hiai transition a kichi dia. Hiaite kha va tel theih ahi mai a. A sample di dan hon lak ua. Hiai na deih deih, hiai bang na deih leh, kai suk din. Hiai den a fade in i bawlna mun ah va khah di mai. Tun hon play leng. Hiai preview auto kon koih di. Huai ban ah, hiai a limlak khong kikhek a. I deih dandan a hiai khin zual thei a, hiai pen saupi kilang di i deih leh, i deihna tantan a kai di hi mai a. China. Hiai kha second a kisim dia. Hiai second zah na deih tantan en lechin na play tung a pat hiai hong kisim chet dia. A text hong lut dan pen, a kin leh a kai pen, del ma fade in fade out i hih dan chet mah hiai mun ah i mouse koih a, a cursor hong kikhek dia, i kaih sau leh slow deuhdeuh di hi mai. Tua hiai hun a beisak di i chih leh a nih ua, tua dan a hong bei zot lou di i deih leh la. Den ma fade in fade out i kihilh pen mah. Va kai, hiai leh va kai nawn. Chiang bei thei hi. Haksa lua hia, kihilh dan, dot ut om hia. Tu chiang a chun nuam ka sa ken chu. Aw le, aw le. Ahi le. Hotupa, i maw. A bul a hon lut ngai hiai kha a software min bang a le. Oh, Vegas kichi kha. Vegas maw? Pro. Aw le, aw le. Thank you. Oh, thank you. Ahi le, a ban a kha, a kibang mai hi a, video ahi a. A thak in kon pan nawn zel dia, file thak pan dan in kon hih zel dia. Hiai file new kon lut lut nawn khol kei dia. Hiai a nuai a leh lut theih mai hi ziakin hiai kon mek dia, ana buai kei leu chu. Hiai thak ka save ut lou ziakin no kon chi mai dia. Video. Video a. Hiai kon na lak mawk ahi a, Sarojini khong ahi a. Ahihleh, hiai video kha delma dan thou a, limlakte i lak lut dan a drag mai theih ahi a chia. Video i koih chet chiang a kha, a tuam khat hong om di. Hiai. Hiai a kha, na video lak toh a settings kibang din na deih am chih ahi a. Ka camera lak settings toh, i video edit. Mai kha, yes, ahi mai dia. Na deih kei leh, a chi tuam mawngmawng na deih leh, no na chi dia. Ka camera lak pen toh, a settings te kibang di, a frame rate te kibang di, a size kibang di, chih deih ziak a, yes. Aman a settings na bawl mai di hia. Huai ban a, delma i hih dan mai in, a video kon play phot dia. Nau lam siam. Delma dan mai in a, a video tung a, bang hiam gelh ut i hih chiang in a, insert video track, ahihkeileh lah hiai right click, insert video track. A tung a hong om maw. A tung a om khak kei zenzen leh chia va kaih theih ahi. Deih dandan a, deihna mun mun a khin theih. Delma i lutna mah media generator a sample text. A bul a kon koih dia, a bul a kilang pah di na. A size nang deih chia, a rong nang deih dandan. Kong kilang hatsak deuh dia, fade in. A beina lam, tomchik kilang din, fade out pah. A video leh, i chiang kipan zot di deih kei leh fade in koih theih mai a. Ei dan mai na. Chi hi mai ahi. Ahihleh, hiai, i hih kawmkawm in a, delma toh kibang thou ahih ziakin a, hiai sau kon gen kei dia, hiai thugelh dan maimai hi a. Himahleh, a video hiai tan khong na nei, khenkhat na cut ut, na paihkhiat ut om zenzen leh. Huai lam kon gen zaw dia. Kon play dia. Tua hiai a, mi nih hong pai phei ua hi, hiaite'n. Hiaite kilangsak ut lou, hiaite omna tan paihkhe di ka chih leh chu, hiai. Hiai khatvei mek ding a, hiai a line pai pen. Oh. Huai tua na khawlsak chetchet na pen, koi bang a khawlsak zia. Oh, huai kha, i. Tua kha, i back, forward, i mekna dia na keyboard a arrow om din chin, left, right hi mai. Play lou a. I play leh tu space bar ahi mai a, i chia play ahi mai a. Khol nawn di leh space bar ahi nawn a. Rewind kik di i deih leh arrow, keyboard a arrow back. No. Okay. Ya, i deihna tantan a. Tua hiai tiang kilat mat chet a ka khol dia. A cut na di ahihleh Vegas a kha, na ko, shortcut key kha S ahi top mai a. S mek di. Ki cut ta. A ban a pai nawn di arrow right a. One, two, three, four, five, six. Mang tau. S mek nawn. A lai a pen, hiai pen. Hiai hon khin kheleng na thei di ua. Hiai teng kha ka deih lou, hong hi ta. Delete thei. Hileh i chin hon play mawk leng bangmah dang edit lou in a. Mang. Hong kilang zot. Huai kha. Kilang, a black screen i deih kei leh va gawm khawm di ahi phot peuhmah. Leh, a screen leh hong kikhek zot dia, hon play nawn dia. Chia om. Hong boh zot maw. A boh zot di i deih kei leh, delma fade in, fade out i kihilh dan a. Hiai line pai pen, a timeline sim tu pen, tan a. Na deihna tantan a hi mai huai chu. A fade in, sound in na deih leh, hiai saupi ki overlap sak di hi mai. Tuna, kon play thak dia, hiai lam huai, pa. Na panel non hih lian thei zaw deuh deuh aw. Hiai pen maw? He. Ko no pe. A screen pen na poimoh kei zaw sim hia leh. Bang kha, poi lou. Screen pen chu thou na maw. Tua na panel pen a let zok leh kha nuam zaw hi ve. Okay. China, oh. Hiai kha tua kon zoom in, zoom out. Pet nai ut chiang a, zoom in, zoom out pen kha delam a. Left, rewind, arrow right, forward, i gen dan deuh a, up, down pen, ahi mai a. Pet nai ut leh, arrow up, lian deuh a en. Gamla deuh a. Chi ahi mai a. Hiai kha, hiai X sang kipiak tuah uh. Na mun uh kha a cross fade na mun chihna ahi mai a. Hiai leh chiang deuh dia. Chia, hong cross. Tuna kon play dia. Ki cross fade tau, a video hong kikhek zot lou di chihna dan ahi tua. A okay? Hi, okay ve. Okay, okay. Holo le half a kon hih zual di aw. 4K a ka na lak kha ka hi a, hi di ve hiai. Quality ka khek kha kei a hi. Na computer in tua dan a hong tang zenzen leh, kei a 4K ahi ziak ahi a ka settings kon khek sak dia dem chia 4K lou in a. Bangchi hiam a bangchi lat a diam chih na theih uleh hiai na mouse a tung a va khin tou inla. A zaw mouse left side mek di. Lai di. Oi, i bawlna tan. Hiai tan hoih taka en ut i hihna. Hiai zoh a quick render dan deuh ahi a, shift toh B mek di. Huai in kha hon render zual di. Hoih taka i et theihna dia. Tua huai tan render zou kon play dia. Oh, na mu thei uh hia? He neng chik chu lagging om zek na, a hoih zaw. Okay. Hiai dan hi a, ka hihsa teng bang khat thak zual. Ngei mah kon na thuk thak. A niam zaw din a 1080 a din kon khek di leh, lek lou di. A lek thou ka chi. Bang ziak hia aw. Bangteng hileh, a video cut dan thei ta, title gelh dan thei ta. Ahihleh, tua hiai hun sunga dot ut zual om nawn hia, a ban a ka lut mai. Bang khat, a audio leh video khen theih diam? Ha, ha. Audio kha ka lut nai kei a. Poilou hi kon gen di aw. Tua hiai bang market hita leh a pa ap huai di ahihna kha. A market sound na deih kei top leh chinin ahi thei a. Hiai pen kha audio ahi mai a. Na theih khen ut ua leh hiai level a kichi dia, video te kha level kichi di. Na lian nun, oh, okay. Hiaite kha level kichite kha video. Hiai volume omte kha audio chihna ahi mai a. Hiai nuai a pen kha audio ahi mai a. Tua hiai a video, a volume na deih kei leh khatna hiai direct a mute theih leh hiai audio kilang lou himhim di. A huchi kei leh leh hiai a volume leh va hih theih, mute va mek si lou a volume kha zero a koih theih. Huchi lou a leh hiai a, hiai tengteng a normal a om thak bang hita leh, hiai a, a lai a kha a blue color dan deuh na mu dia. Hiai pen mek di, paisuk leh chin zero. Hiai pen leh chi thum, hiai ve chi nih ka chi kha, chi thum a hih theih ve. Huai zoh a audio di pen i deihdeih kha, delma, limlak hiam, video hiam, i kaihlut dan mah a. Audio hiam ka nei a. Hiai khong. Ka la lut dia. A nuai zoh a koih leng track thak hong kibawl mai di. Chi hi ta mai. Hiai audio kha MP3 chauh ahi diam? Wave leh hi thei. Okay. Huai kha audio bang leh, delma video toh limlak fade in fade out i kihilh dan mah. Fade in fade out hih theih ahi. Hiai mun mah. Ha. Chia, i deihna tantan a. Audio chu a kiza kei di maw, play leng leh. Kiza lou, kiza na lou di. Kiza e. Oh. Kiza di. Kiza lou a bang play kei ve. Leh audio zoh poimoh a hia, poimoh ka chih chiang a. Kiza di hi, sai kei leh la kholo, kon en zual o, ka audio settings. Loop back zaw hia dik leh kilawm hia. Oh. Kiza tuan kei ka chi maw? Hi, kiza lou. Koi kei? Koi kei. Ahi dan i thei leh. Okay. Hiai pen kha i point thumna uh background music toh la koih dan. Hong hi ta mai a, hiai pen ahi mai a. I va cut se, kon zoom out nawn dia, arrow down ahi a. Hiai pek a na va laih kik tuntun peih kei leh delma a cut na i kihilh S. Mek di hi mai a hiai. S. Dang teng delete. Zoom in nawn, arrow up. A la bei zot di deih lou hi chiang a fade out. Hiai fade out bang leh audio toh video a kha. Hiai a fade out na mun a na mouse koih den di, right click leh chin. Fade out tampi om maw. Fade in lam a leh om di. Hiai na deih dandan tel thei. A shape toh idea na man mai di uh na khoih khak chiang un a. Video lam a leh kibang thou hi. Tuna, hiai a poimoh ka sak dang khat na hih maban a tuah khak di un ka gingta thou a, hiai khat kon hih nawn dia. Hiai a kigelh kha kei na. Video khenkhat mobile a la in. Hiai kong da. Hiai example dia ka na lak zual ahi a. Ka mobile kha a rotate pen kha a camera in ana man lou in chin vertical a ana la chihna ahi chu. Hiaite bawl dan kon gen lut zual dia. Tuna hiai ka settings mah kon kai lut dia. En koih leng. No. Hiai a screen a na mu ua leh full screen lou ahi chu. Hiai pen va hei di, chi ta. Hiai a, a tawpna lam a va en leu chin hiai a om dia. Hiai event pan crop a kichi dia. Version lui pen a, hiai. Kon si lian zing hi. Hiai pen ahi. Version thak a hiai mun a om. Huai sung a lut ta ka hi a. Hiai na mouse uh en leu chin a lai tak ka koih leh a arrow li om. Hiai ka koih leh arrow nih chauh om. Leh a polam a ka koih leh circle dan deuh hong om maw. Huai a kha va khek thei di. Chi dan deuh a. Mu thei di ua mah. A zaw shift toh na mek ua leh hong tang di. Aman a tang dia hong koih chetchet di chia. Huai zaw tua kha screen i deih hong bang lou a bang a, hiai a presets a i lut dia. Hiai te, hiai. Zaw. Kon khek thei nawn dia, shift toh. Hiai pen a nawl a vom. A nawl a vom ka muh ziak a, a settings khek ka hi, widescreen TV a dia. Huai tua option te kimu phalou non gen diam. Bang a leh 24 into. Aspect ratio hi a maw, tua ka tel kha 16 by 9. Okay. 4 by 3, 1 by 1 chih hong leu mah maw. Nang na video khoih a zil a, a kituahpih hong om di, hiai pen kituak gige ahi chih a kigen theilou. Tua huai kon khek zoh nung a, ya, rotation khek thak nawn. Tua ya, lai lian. Tua hong dik ta maw. Theisiam hia? Tuna a ban a aw. Slow to fast. Slow to fast a. Delma te mah, market a te mah kon zang nawn dia. Tua hiai, puana green seal. Green. Hiai pa pen. Kon en deuh dia, hiai pa a paina mun slow di ka deih leh, hiai teng chet slow di ka deih leh, delma a cut na S. Cut. Koi tan ahia. Hiai tan, a mang ma deuh ka deih leh. Hiai a timeline, a arrow paisuk pen na khawlsak ut leh a play lai a enter mek leh chin, na mekna mun chet chet a line pai pen hong khawl di. Hiai tan a ka deih a, hiai S mek nawn. Huai zaw, hiai a val di pen, khin phei phot. Zaw, hiai a tawpna na mouse a koih nawn leh chin. Arrow nih a hong kikhen di hi. Huai kha control mek kawm di, CTRL keyboard a mek di. Zaw mouse left click. Zaw lai sau di. Na sau lai deuhdeuh leh slow deuhdeuh di. Hiai tan khong kon lai dia. Tuna play leng. Chi. Kon lai leh zek dia. A zaw a ban a pen toh kizom nawn dia, va koih kik thak. Hiai play leng. A suahna lam a lek sim maw. Hiai dan ahi mai a slow. Fast a kha. Tua slow motion a kha. Control, mouse left click, a zoh i mouse a nawl a va koih in, taklam a drag i hih chu. Huai kha slow. Veilam a na drag leh kin, maw, fast hong hi di. Huai teng play zual nawn leng. Kilang man lou maw, kin lou zen. Huai dan ahi a, slow, fast, bawl dan. A kin lou zungzung hia kon hihpih dan. Zekai zek leh te leh poi kei leh kilawm. Ok, ok. A ban a pen a aw leh limlakte slideshow a bawl dan or animation a bawl dan. Hiai mun a dot ut zual om hia leh? Hiai a speed maw. Huchia a kaih thoh lou ai chia, a number a enter theih na di dan deuh om, a om deuh. Into, tua bang one, into one hi di hia maw, a slow di deih leh into 0.5 chi dan leh khong a. Chia. A om di ken kha, hiai kon a zat tung a pat hiai ngen in kon a zang a maw. Om chu om din ka ging. Hiai a playback rate om hia maw. Huai om di. Ken kha user friendly sai ngai chia, ko va hih zat hiai ngen na zang. Option dang leh om lou tel di hi. Chilou khat maw. Kon dot ut khat tu. Tun the video bang editing in, edit in uchin hi leh. Audio khong subuai kha di ve maw, slow motion kha. Hi, hi, hi. Audio live ahi nak leh maw, live chi mai ni. Mi thugenna bang slow, thugenna chu chi mai ni. Slow motion in chu kibawl ngei kei a. Hilele, va bawl mawk ta leh chu hi a aw toh hong huchi di maw. Huai kha hi non question leh hoih ka sa. A audio kha na en leu chin a nuai pen leh kilai chihna ahi chu. Audio leh aw lang ki play doidoi di or a kin a na koih leh kikin. Music bang ahi zenzen leh, huai na deih kei leh, a music pen khoih kha lou di na deih leh, hiai right click in lan, group ah, clear ahihkeileh remove leh chin a. Hiai tegel kha group i chih chiang a i khinna na pai khawm uh ahi mai a maw. La khe leh. Tua kha a tuamtuam a om di uh maw. Hiai indication leh om a, audio toh video kituak lou chih khong. Huaiziak a video pen chauh. Chia va hih tuam theih. Ahi. Ban a aw leh. Om lai hia question dang? Om nawn lou hi chia. Limlakte. Den ma chu limlak khat leh nih chauh ka hi a. Tuna limlak tam zaw deuh. Hiai teng. An tam lou deuh a mah. A vek a control A. Hiai zaw i thei vek di ua. Ahihkeileh drag. Pai lut. Ya. A vek a hong koih ka hi. Hon zoom out leng. Arrow down, zoom out. Arrow up, zoom in. Leh non a muh theih ua leh a screen kon sulian zual nawn dia. Hiai a nawl vom maw. Hiai leh chu hiai a limlak pen 1080p hilou chihna ahi mai a. A lian teitei di na deih leh, a screen teng a hong ta teitei di chi mai ni na deih leh, chu na crop zek hong ngai mai dia. Huai kha, delmak kon hilh sa mah bang in a, hiai zoom in dia, zoom in, arrow up. Hiai crop chih om di. Hiai guitar pen maw, hiai guitar omna mun pen a. Hiai crop mek din. Hiai presets ah. Na ut a leh et kawm thei a. Hiai. Khatvei va mek arrow down a leh a presets te banban a bang khat theih, khek theih. Tua hiai kia dia hiai fuh, hiai sin dek ka hi. Hiai dan deuh maimai hi a crop lut dan maw. Hiai leh limlak tengteng, hiai a ngom khawm ta, a vek a check phot di, A screen a ta vek nau hia. Hiai pen bang val maw. Hiai pen kha crop lou le hong dik nawn lou di. Chi mai ni. A picture a vek a hong kilang lou di. Hong crop leng. Hiaite a. Hiai i deih kei a. Hiai a nalh zaw a hih di dan deih lam chia all in kon gen zaw dia. Tua crop dan. Hiai le all a bawl di dan in i koih dia. Hiai chu kon bawl zual dia. All a bawl di. Hiai bawl thei. Nawl vom mah ahi di hiai chu. Zua. Oh, nawl vom mah ahi ve. Okay. A banban in kon check di. A limlak omna mun mai ahi ka va mek, thei ut na om kham zenzen ua le hi. I chia hita ban play le. Hiai, hello, animation a ka va lut khai kha, sorry. Ana mangngilh leu chin tua pen. Ana zizin vele. Koih le. Animation kihilh nailou i chia animation a koih kha zu sin vele. Hichi hi mai a. Ahihleh, delma i kihilh, fade in, fade out. Huai mai na khat kon gen lai dia. Hiai kha a tangpi a, default a, koih uh kha limlak na drag lut leh. 5 seconds ahi a kilat sung. Ya, second ki count di. 5 seconds zoh a dang a hong kikhek. A timeline a maw. Huai pen kha na ut leh manually a 5 seconds a tawm zaw na deih leh kon zoom in nawn dia. A nawl a va koih inla na mouse arrow nih hong kikhen di. A tawm zaw di na deih leh veilam ah hi mai. Undo, Control Z. 5 seconds sang a tam zaw na deih leh la, a arrow a taklam ah, hiai tengteng, a dang tengteng, shift mek inla, hiai mek phot, shift a tawpna tan. Zoh drag phei phot. Zoh hiai ah lut kik, hiai a sau dia deih. Left click. Zoh drag hi mai, a sau na deih tantan. A second pen nang deih dandan a hawm chiat leh chin a. Chilou 5 seconds na deih khop leh poi lou. Kon undo nawn dia. Undo. Tuna, transition zat na deih uh hia, ahihkeileh a simple thei tawp mah, fade in fade out ngen in hih di uam. Ahih dan kibang hilou maw maw. Ha, fade in na bawl zoh nung a transition va koih theih leh la maw. A speed kha. Tuna hiai a masa penpen hong fade in di. A ban ah hong kilang zot di. Fade in, fade out kikoih lou ahih ziak a. Chi dan ahi mai a. Tua kha fade in fade out pen kha i ut leh delma i kihilh dan a automatic dan deuh sim ahi mai a, hiai pen a limlak a. Hiai a ban a pen na veilam ah left click di, mek di, na veilam ah sawn phei leh chin. Ya, cross a hong om uh maw. A speed kha sa sau na va khin phei leh, a fade in fade out slow di hi mai. Tomchik a na koih leh la, tom di. Play nawn leh. A ban a te leh huchi dan in a hon rem leng. Fade in fade out ngen. Hong hi mai di. Mai tan khong a phot in. Hiai tan a chiang lai maw, ka kin lai hia. Hiai slide show a leh i ut leh background music hi thei thou maw. Delma music i drag lut dan a, a nuai a. I music neih, i neihna munmun a va la in music bang hita leh la di. A nuai a koih di hi mai. A volume hiai adjust thei a, ngaihna sak leh. No. A ngaih a awl. Adjust thei. Fade in, fade out. Okay. Huai lou a, tua transition del ma, kibang thou i chih pen, hiai transition te. Hiaite kha va koih theih lel ahi a. Fade in, fade out i bawl nasa. Hiai bang ka deih ziaiziai a leh chu. Fade in ka koihna mun ah va khah di, drag di, khah di mai. Hiai close thei. Tuna a bul a hong koih leng, play leng. Kinisak leh va su zekai deuh. Presentation a kha video lag ei vai maw. Lag zek ei ve. I thei siam thou na. Hoih. Huai kha, nang deih dandan hita hi, hiai presets kha tampi om dia, hiaite, hiai nawl a omte. Huai kha koi a non mai khiak leng ut. Hiai kha a tung a del ma media generator hiam maw, text gelhna i kihilh, title and text. Tua kha hiai tung ma transition a hong om di maw, transition a. Hiai om tengteng, amau neihsa zat theih vek ahi. Dot ut om lai hia, hiai tungtang a slideshow a. Ok, leh a ban a huai crop pen a ka lut dek a. Ok. Leh a ban a, oh, a chiang zaw deuh din hiai bang hita leh. Hiai pen kha a nawl hong vom tai chu. La, del ma te dan in va crop di bang chi ta leh. Ya, kon hi dia. Ya, settings a 16 by 9 pen a. I chiang. I chia poi i sak kei a leh la, poi lou. Huai kha, a mel uh kilang di deih leh hiai. Khatvei va mek din. Arrow up. Deihna mun kilang sak. La, a ngei dan mah deih i hih leh hiai, hiai mun mah lut thak di default a va mek di. Hiai dan mah deih la background black sak de du ut lou i hih leh. Hiai insert video track khat bawl di. A track nuai a. A nuai a kon kai daih dia hileh hiai ong ta. Hiai pen mah va copy di. Copy in. Hiai bul a va koih, khatvei va mek. Paste. A kibang mah, a nung a om huai ziak a kim nawn nai lou. Hileh, hiai pen kha del ma dan crop daih di. A nung a pen, a nuai a pen chi zaw ve. Crop daih leng. Chia. A et nuam zaw deuh chih zawk di hinteh. A vom de du sang a. Hong ki matching zaw. Na ut leh option chi khat ahi a, huchi lou a chu video effects a kong lut zual dia background pen ka gin lai na. Hiaite lak a en leh chin a blur chih khong leh om din chin, Gaussian blur. Hiai bang, background del ma ka crop pen a va khah di. Leh background blur mai maw. Animation pen ka va on kha gige hi, sorry aw. Dik ta in ta tun. Thei siam hia? Hei, chiang e. Ok. Ahihleh tua animation ka va on kha gige ka chihte pen a i lut dia. A confuse huai louhna din a limlak khat chauh i hih dia. A bul a kon pan nawn dia. Limlak khat toh, video khat toh hih khawm leh. Ok. Ok. Limlak a i pan zual leh. Limlak chauh audio la kaih lut mai dia hia hi. Animation ka chih chiang a thupi lua ahi kei a. I chia a khawl de du i deih kei leh chih man thu hi a kilat sung a. Aw lo lang ki zoom in di i deih leh. Ya, ya. Dem a crop i lutna mun mah lut di. A zoh. Hiai a chahbi lim dan deuh om dia, a zoh cursor toh om khawm. Huai mek leh chin kha. Hiai a cursor omna mun mun toh. Hiai a cursor hiai pen omna mun kibang chetchet di chihna maimai hi hiai pen. Ken ka zang tangpi a nop ka sa, huaiziakin huai dan kon koih dia. Lock. Hileh. Hiai cursor toh, hiai na en leu chin hiai ka khin leh, hiai pen leh na khin maw. Huai hi mai a. Tua kha. Awl awl a, 5 seconds ahih sunga hong ki zoom in di chih deih ka hih leh. Masa penpen a, ya, keyframe koih di plus. Keyframe om hita. Hiai kha, hiai cursor kha, hiai tawpna tan kha, 5 seconds veina tan ahi mai a. Hileh, a tawp, hiai lak a, a mangma deuh in a, a zoom in di pen kon bawl dia. Ya, plus mek nawn. Keyframe om ta. Ya, na arrow corner a koih inlan. Mouse left side a click di. Drag lut di. Drag lut di mai. A zoom in di deih tan maw. Hiai tan bang chi ta leng. Kha ta. Hiai close thei. Hon play leng. Hiai ta nei ve. Lehpai chihna maw? Ha, ha. Lehpai chi mai ni hi. Hiai kia dia chu dik ahi a, i na zat dan a om kei, a kibang kei ahi. I va kaih lut leh ki zoom in chi mai ni, i va kaih pawt leh, a polam a leh pai thei hi, hiai pen kha. Tuna hiai mun mah, kon delete thak dia, right click, delete. Keyframe thak bawl. Zoom out, hiai mun ah bangmah ka khoih ma, ka zoom out ut leh, mouse scroll. Hi mai. Zoom out. Hiai nawl a, hih thak lai pawt leng, zoom out hi dai di. Hiai tan khong ki zoom out di dan koih leng, hon play leng. Huai dan. Okay. Huai kha, zoom in, zoom out chauh hilou, na ut leh, nang creativity dan a, nang deih dan dan a hi thei mai hi a, hiai delete thak nawn leng leh hi thei a, a thak kon bawl dia, keyframe thak. Hiai a, ka mouse kha circle dan a hong om ta, kou leh i chin va hei leng leh hei thei. Hiai kha, na hei dan dan kha hiai keyframe in ana record chihna hi mai a, zou ta. I cha hong om di hi mai. A dang om hia? Dot ut. Hiai tungtang a hiai keyframe. Hiai subject ahi khat, hiai chia ahi khat dia, toh hiai slide show toh video khat hon koih khawm di, theih chiang sem nangin video toh lemla koih khawm thei hi chih theih chiang sem nangin. Oh, le. Okay, a thak dan in a. Video khat kon la lut dia. I mic uh i off chiat uh maw. I audio i off chiat uh aw. Audio off mah, mah. Na me le nau ta le off chiat. Ore, kon pan ole. Dia video pen mah hi a, a audio ka mute a, audio zang lou dek ka hih ziakin a. Ki remind na ding a audio pen i deih, music i deih deih kha va drag lut mai di hi a, a nuai nung a va koih di. Ahi mai a. Audio kiza tuan lou hi ziakin kon mute dia hi. Tuna hiai mun a, hiai a Delma limlak te va koih ut chih ni. I ut leh insert video track a tung a hong om. Delma limlak te, hiai pen khong mah kon zang nawn dia. Hiai va koih. Hong om khum ta maw. Hiai om khum pen kha a neu tiuteu a va kilangsak di. I ut leh Delma hiai mun a crop pen mah lut di, hiai kon sulian thak nawn zual. Hiai mek nawn di. Screen ne tul leh. Zoom out kha scroll hi mai, bangmah mek ngai lou a. A polam a lai leng neu di. Zoom out nawn. Hiai chia khong i deih leh, i deihna chia chia a laih di mai a. A zoh hiai va mek di tua. Left click mouse. I deihna mun a koih theih maw. Hiai kha watermark, a next title ahi na, watermark bawl dan toh leh kibang ahi hiai. Deihna mun mun a koih theih. Ahihleh fade in, fade out bawl di hi mai. Hiai dan ahi a. A ban a watermark pen. Neu, neu chi tua ma watermark pen ahihleh chu na logo khong ahi mai a. Bawlsa na neih leh. Huai kha transparent Photoshop khoih ten na thei di ua PNG file a save di a. Background omlou di dan deuh a koih di a. Hiai pen a kon koih di a. Logo a kon lut di a. Hiai bang hita leh PNG ahi a, huai ziak a nunglam transparent chihna ahi a, nunglam white lou hi. Hiai, va koih di mai. Hiai om ta. A size del mai chih dan mah. Zoom out di maw. Hiai tung deuh a koih ut chih leh koih theih. A zoh a bul a kai phei. A video omna tan, watermark kilang di deih tantan, kai di top mai, left click. A zoh a picture nawl a, maw, a picture lai na va kaih leh, i chak i khin diu. Leh na mouse a nawl a va koih chenchen di. Stand hi mai. A logo om ta, watermark. Hiai dan ahi a. Hiai a, dot ut om hia? Hi, ken thil kan bang chauh kan gen chauh zual lou. Hi bang khat, tua hiai a video pi, kha maw. Hi, PIP chih dan deuh. A bang chi koih dia leh. Chih ka chih chu. Bang e? Tua hiai video hiai vaipa, hiai video na koih pen. Vaite paina a kil khat a. Video dang khat bang chi koih dia. Neu chi, for example, sign language video bang hi leh maw. News bang a sim chang khat na kil a sign language an hi zel hang maw leh, chih dan deuh a. Hi, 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 hi. Okay. Ahihleh tua dan mah in a maw. Video mah kon kai lut dia. Track thak, hiai teng theih siam i hileh track thak maw, insert video track maw. A zoh, a video track pen kha, hiai i watermark pen a tung penpen a deih i hih ziak a, a tung a khin tou, track thak la maw, track thak la lut, video dang i neih, chi mai ni, hiai khong kon la lut dia. Hiai kha video kha audio toh kithuah gige hi ziakin hiai ka khah hun un a kha audio track thak hong om di hi. Hiai, ana kisubuai sak kei leu chin a. Audio track hiai thak om maw, hiai pen chu mute lel dia. I et ut kei leh ne ne ua leh koih theih ahi a. Tua hichia om ta. A bul a kipan di deih leh chu a bul a va drag phei di hi mai a. Tua del mah logo i koih dan chet a hiai pen mah a crop a hiai a lut nawn di. Zoom out, scroll, mouse scroll ahi ka gen. Out. I deih chia. Hiai chia khong i deih hun dia leh, hun ta hiai va mek left click, va khin. Taklam a i deih hia, hiai mun a. Chi hi mai. A video kha. Tun play leh, a nih a ki play di, nou a lam a lek dia mah. A huai animation kha va on kha gige nga, sorry aw. Delete. Play khawm di. Hiai kha, na ut zahzah va koih thei leh tam na koih deuhdeuh leh na computer RAM khong ne deuhdeuh di. A track a tam deuhdeuh leh maw. Huai dan ahi a, hiai a dang dot tut om lai hia. Ya maw. Hi, tina fade in, fade out chih dan deuh i chia, i bawlte animation khong hita leh, limlak khong a. Khat a i bawl kha, khatvei thu in a, limlak gentehna dia 100 bang, 200 bang hita leh, khatvei thu a apply theih hia leh? Hiai chet a chu maw, ken apply theih lam ka thei kei a maw, kei leh a Vegas a expert lua ka hi tuan kei a hi leh leh. Manual a va hih ngai di. Huchi lou a lim 100 val khong nei na hih leh chu, delma ka khin dan a chi mai ni maw, huai ta tam. Hiai limlak, hiai kon cut zualzual dia, hiai limlak tampi bang hita leh. Chia. Manual taka i chia va khin ngai ngai di. Hi leh leh shortcut om din ka ging. Hi leh leh limlak 100 khong slide show kon na bawl kha ngei khol kei a maw. Kon na explore kha kei. Himhim thu dan a kon dot maw, hiai a bul a khat i bawl dan pen, i bawl dan kha a tawp tan a i chia hon kizang gei i dan khong na koih theih mawk deuh, chih dan deuh. Om din chu ka lamen thou ve. Kon next lesson khong a i hih theih khak zenzen kon explore thak dia maw. Om zenzen leh kon hilh thak di. Le. A dang om hia? Huai chia, hiai tua screen a dawk, hiai a tung a den a tomchik et chianna de chia render non hihna, yellow not nom keu kau ve leh maw. Huai kha, i chia, i et dan a mit dong huai khiamkhiam in suk bei a, a dang hih nawn chia i chia. Pai zel chih bang om thei hia leh? A nawl kha va khin di mai. Ok, huchi ahih leh maw. Hello. Huchi ahih leh, i tua na gen chia pen kha, ken leh ka thei kei a, om din chu ka gingta a. Khin na dia, siam bang in na thei a leh, na research chenchen hen la, a tawp lam chia hon update leh. Huai leh hi thei. Siam leh online hilou maw maw ma. Aman a, ana research chenchen hen la, nang presentation na zoh chia, oh. Tua, a leh zou dek phial ka khia kei kha, ka gen zungzung kha sek a. A awl thei tawp a ka hih sawm chu hi na. A tawpna ahi ta video credit. Video, hiai mah i sunzom leh. Video credit kha, hiai media generator mah om dia, amau preset sa na nei uh om dia. Hiai en tou leh, na left side a credit roll. Hiai te deihdeih tel theih ahi mai a. Movie bei dan a i bawl i deih leh chih man thu ahi a. Ya, drag suk din a tawpna track i utna penpen a maw, a beina na chi mai ni, na deihna munmun a koih theih ahi. Chi hong hi ta a, ka mouse a khatvei va mek leng, preview, hiai tung ang kilang dia. Hiai kha title di. A neu lou dia mah, no screen a. Bei ta, chi bang hi. Amau presets te kha zat theih mai ahi a. Manual a na bawl ut leh leh bawl theih thou ahi. Bei ta chih ka gelh a, nuai te amau koih dan in kon koih dia. Chia. Chia kha fill up theih mai. Huai banah, hiai a fill up na sung a kha. Hiai lak a mek den leh chin a, a header kichi dia. A tuamtuam a maw. Sub item. Hiai pen na va mek det leh, a dang hong kilang sak di un chin. Hiaite lak a na deih penpen va tel thei gige di. Bei ta chihna mun pen kha header a koih uh kha. Header lou a leh koih theih ka chihna dan ahi. Hiai kha row nih a kikhen. Item left, item right. Na deih beh leh hiai nuai a. Header hia na deih, sub item hia na deih. Hiai kha na deihna munmun mek di mai. Koih behbeh theih maw. Chilou, manually a fade in fade out a na deih leh chu delma intro lam a i kihilh dan a media generator mah lut di, tiles and text, sample text, koih di. Hiai a, i chi maimai a leh hiai a beta chih va gelh theih. Hiai a, fade in, koih a, lai kik, fade out. Sorry. Hiai dan ei ve credit bawl dan, presets toh presets lou maw. Hiai dot beh ut om hia. Hiai pen a. Omlou hi dia, hiai tan dan in a basic top dan a kon hihpih ahi a, video effects e bang e te leh kikhoih lou dan ahi a. Behlap ut om hia, U Siam? A render dan. Oh, hiai title a, i point ua kigelh kha kei ahi ve. A tawpna bawl dan maw. Hiai tengteng zou chin i chin kon koih remrum mai dia. Na edit chiang chu nou leh na theisiam mai dia. Hiai file a render as. Hiai a te kha a format ahi mai a, na deihdeih uh tel theih ahi a. Nou a toh kituak na sak penpen uh. Tua etsakna dia 1920 by 1080 dan ahi a. Hiai kha a format Sony te khong leh nei ua, MPEG chih khong leh om in chin. Hiai kha nou deih penpen tel di mai, hiai pen dik ahi chih om tuan lou hi. Bang, hiai a chih leh, non dia ban a. Tekhin na di na, hiai ka video ka hih zoh chiang a, YouTube a ka upload di bang hita leh, bang tel a hoih dia leh. Huai kha maw. Hiai Magix te khong leh na nei uh chu. Tua hiai software bawl ten hiai internet a di deuh maw. Settings ana bawl uh. Ana om presets kha tam a na tam di. Okay. Tua, hiai 1080p. 1080p toh 1080i chih khong leh om din chin huai kha. A sung, a lut lou zazen ta huai i gen tuan kei dia, hilele. Theihnopna din I toh P a dia poi omlou hi chi mai ni. Interlace progressive chihna dan ahi a. Tua hiai te deihdeih. Hilele etsakna din a i video lak kha 1080 hi'n chin. Leh en 4K a va render leh hong chiang di chih hi tuan lou hi. Nang a toh kituak pen va tel in chihna dan maimai hi. Huai na video lakna pen thei leh chin a. Maw. A chih leh maw khat bek kong kik lai zual aw. A bul a i gen kha di aw. Ka video khat ka nei a, ka camera ka la khiam, ka phone a ka la khiam i leh huai 720 ahi, 1080p ahi chih bangchin ka thei thei dia leh. Huai kha maw, chin a kon hih di. Delam a, a thak dan in kon hih dia, bangmah omlou. Chi ni maw. Huai kha, na video neih pen kha na drag lut chiang a kha. Kha leh chin hiai gen di ve. Na video matching in settings na koih ut am chih mai. Yes. Chi di chi aw, khatna. A settings thei nailou kei chu. Okay. Huai zoh file a pai di. Properties. Hiai a na tel sak pen. Hi mai di aman. En yes i chih ziak a hiai a na tel sak ei chu aman. Okay. 1920, 1080, 30 frame per second. I chu tua ka file drag lut pen maw. Huai dan ahi. Huai chia kithei. Huai ziak a 1080, 1920, 1080. Tua render del mah i gen pen hiai, i edit pen mah i ta leh sunzom thak nawn leh. Render as. Hiai a neihte uah. En ei a toh kituak dia i gintak. Hiai internet. 30 frames per second hi'n chin kei a, hiai bang tel thei di, 29.97 kha. 24 frame bang leh format a, hiai a template te kha 24 frame pen kha 23 point chih hiam a kigelh zel di hi, huai confuse ngailou, hiai pen leh 29.97 chih huai leh 30 toh kibang. Huai kha browse, huai chu i koih utna mun a desktop i chi hia. A file min di pia, untitled. So, render hita mai. Na bawl tengteng ki render di. Huai dan deuh ahi. A haksa lua hia tua, a last part, a confusing lua hia ka gen dan. A khoih thak te confusing siam in chin, hichin gen ni. amau leh an explore theih louhna di ua hi lele. I tua kha, nang a na video kha 1080 hia chu. Huai kha, dena na hih, render a na hih kha, khat recommend ni. Huai chu di gige lou di theihsa. Maw. Lele ana zil, amau leh an explore theihna di un a, en hoih i sak sim khat bang suggest le. Oh. Huchi dan ahihleh chu maw. Sony XBC hiam ka zat khol a. Zan lam a ka zat khat khol in di. Internet ngen mah ahi a, ken leng ka hih, min YouTube video edit chih khong hi ziak a. Hiai a, a tangpi a video kha 24 to 25 ahi tangpi a. Huaiziakin a, hiai koi pen hi dia, 1080p, ha. Hiai khong a hoih pen diam maw, internet HD 1080p. A tangpi a ding a. Hiai dan deuh render mek di hi mai hi. Okay. A nawn chiah i ut leh leh kidot beh leh maw hiaite. Ahihleh, siamin kha ana zong khia hia del mah pen. Hello? Siam. Ana omlou ahi di. Ahihleh hiai tanin zou phot dia, dot ut om leh hon dong. Hello, phone lam ya. Hoi zo. Eh, sa ta. Hon khol o, zan o. Om ka mu. Mu maw, nang presentation hon hih ve leh maw. Ole. Ahi da. Dena, a gen huai limlakte loi, a gen kha lou ka thei a. Limlakte kha, kholo ka screen kon share di o. Limlak 100 khong chi hi viang maw. Huai pen kha bangchi di, bangchi koih khawm di chih kha hi a, a zoh chiang a, a fade in fade out te loi. Huai kha ken leh tunai a Vegas ka na hong a. Hiai kha limlakte, hiai kha ken limlak ka nei khol kei, ka phone limlakte a, a omsa teng kon zang ding a. Hiai a limlak 14 kon la dia. Hichiang pai ve. Tam a tam. Hiai tengteng hichiang om ve. 5 seconds chia maw, 5 seconds ngen ang pai chia. Hong pai sou sou mai. Hiai kha 5 seconds ngen a deih lou ve. 2 seconds a i deih leh a setting ana om ei chu. Huai dia hiai a option sa lut in preference a kin lua hia. Ol deuh in hon gen o. Limlak tengteng kha 5 seconds a default ahi a. A default pen kha, huai pen kha va bawl thei ahi a. Hiai a Vegas a option sa lut ding in preference a. Preference a lut zoh chiang hiai teng om di. Hiai tung a, hiai a tung a editing tab kichi om di chu. A tab khat, nih, thum tab a leh row thum om. Row thum a a tungnung penpen a editing a lut lechin. Hiai a still image length kichi om maw. Huai kha 5 seconds hi chu. 5 seconds kha tuna 2 second hon koih di. 2 second a koih leng 2.00 maw. Chin koihna apply chi leng kha. Dena huai lam tan a tung pen kha limlak 14 kha. Tua hiai a tomchik hong suak ta. Hiai teng. Maw, tomchik chik nei chu. Hiai 2 seconds hiai a maw. Hiai pen a 2 seconds hong hi kei. Limlak khat pen hon kai nawn leng. Hiai bei ta. 2 seconds 4 hong hi ta maw. Hiai 2 seconds hiai na lak thei. Huai tengteng kha fade in fade out hi nawn na dia kha bangchi di. Hiai option na om nawn, huai leh. Hiai option a preference lut nawn ding in, a zoh chiang a hiai a editing mah lut nawn di. Automatically overlap multiple selected media when edit kichi om. Hiai pen click lechin, hiai a apply. Okay in lan. Limlak li teng mah hih nawn lechin. Hiai hong ki overlap di, na deih dandan a. Huai chu, hi khatvei thu a, a vek a hong ki overlap hi mai. Huai kha nang option hiai a editing na chihna, hiai a option na chihna, hiai a kha. Uleh, hiai kha 130 frame in chin, 0.500 bangchi ta leng. Tua hiai a overlap dan en lechin. Khat kilang man lou phial e voi. Maw, ki overlap zeng zu. Huai tengteng kha tua, a vek a delete ding a, huai tengteng mah kon la nawn dia khatvei. En le chin hiai a. Ok, overlap dan hong tawm zaw deuh ta maw. Hiai a. Hiai teng hi ki overlap na kha. Huai dan deuh a. A video na mu diam a. Kon hih lian zual dia video kha. Hiai dan hi a. Hong ki overlap maw. A vek a. Chua hong ki overlap diam amau teng. Hiai dan deuh ve. A pai dan. Na thei siam uh hia? Chiang e. Chiang ka sa e ken chu. Ok. Chiang e. Huai teng ban ah din a, Steve non gen zual, a video maw. A video pen kha, khat kot gen lai ding a. A video file size uh siam in a dot hiai kha. Tua ken kan download ahia, den zek a kan download tawm ahia. Den zek chi tha, zen zen. Hiai kha hita leh. Hiai a file size, a file bang file a. Hiai a va zek lut mawk leng chu. Hi thei maw. Hiai a hon ngen ei ve. Yes chi leng huai a project et thei maw. Huai lou, amah hon gen teng ban ah. Ka set ut, ka gen ut lai kha tawm. A file a lut in lan, properties a lut le chin. Hiai a, details om di. Details a frame rate maw. Hiai teng om. Hiai maw. Hiai, 23 frame hi'n chin. Frame per second hi'n chin. A frame size kha 128 by 720 hong hi di. Thei siam maw? Thei siam e. Hiai teng khong hi dia a zoh chiang a. A speed den a, a dong zual kha kua, ai tamai ka na chiamteh chet kei a. Den a, hiai sa teng kon hi. A size, a speed kha, a number a gelh theih dan ei ve. Properties a lut ding, hiai a. Playback maw. Hiai en le chin. 5 bang chi leng. Ok. En le chin. A auto tuak teuh lou maw. A video ken a kin mai mah maw. Huai dan a di thei. Chi lou. Huai a. Hiai pen 4 ahi leh chu. Tuna minus 4 chi leng, minus 5 chi leng leh. Pal all zel dia mah. Opposite a maw. Huai dan deuh ahi. I man siam de aw, kin nuam na sa uh hia? Siam. A speed hong kin kha sim ei ve. Oh, sorry. Koi pen a. Koi pen a ka hih nawn di. Video tua kin le. Hiai pen mah maw, an chi kha. Na lak khiak na, na liak khiak na pan thak di koi na lak khiak a huai box. Koi. Tua hiai box pen maw. Ok. Hiai video pen chu thei maw. Den a, Steve in a gen dan a, a cut pen kha, ka cut khia thei maw. Ka cut khia thei ta. Hileh kha a speed en le chin. A movement tam khol kei na a. Hichia pai maw. Hichia pai ahih leh, huai kha, hiai a, right click in lan. Na mouse a right click in lan. Properties lut in lan. Hiai playback rate a. Hiai 1 na pai ve. Tuna, 3 bang chit, 3.000 bang chit ta leng. Ok. A video kin maw. A aw tai lou i voi. Ve. Huai opposite chet in a, tuna hiai properties mah lut in lan. 3 pen kha minus 3 chi le chin. Slow, slow zel di. Hiai dan a pai. Ok. A speed kha. Hiai dan hi. Hiai teng kon behlap zual di. I thei siam uh hia? I man siam uh hia? Ei, chiang ei. Hong kin lou sim zel zala. Hiai dan deuh maimai leh tun i kihou kawm un kon na bawl zual a. Noah ding kilang diam a. Paite.org logo ahi dia. I chih dan deuh leh bawl theih lua hi. Na mu thei di uam a? He, he, mu. Tua hi, tua kei kong pau lou sung a kon na bawl zual. Ka chih chiang a, a hih theih tam lua hi. Huaiziakin a, Vegas chih chiang a zang ngei lou khong om ua, ana lum kei kha diu. Chih na lam tu hi. I chan deuh khong leh bawl theih lua ta hi, chih dan maimai kei.